Ob peb hnub lub zos no muaj xyuaj nyuaj ntau xwb kuv mam tso kuv tus tub tuaj yuav. Tau mus dlai tuas, ib plaub tus cov mus dlai tuas ne. Ib tau lawm tsis rov qab noj mas. Lwm txhua tus tus no tau tus maj lwm na. Los koj tij hais li tas, thaum leej tub hu hu ib zaj nkauj tas tsis txhob tus cov ntas ntxhais tsis muaj nqis no mas tseem koj tij hais li os. Li na tuav yog yus muaj nyuam li zoo lawm xwb, nws tub nyuam li zam yus. Koj cia txhij mus ntej nrog nraag, koj npaj pob phooj, koj yuav nrhav txom puaj nqis pem no luag los peb mus nrhav hlais nrhav. Mus hlais nrhav. Nws Hmoob ua nplej, nws nplej teb nplej txhuv nplej roob li. Tso tom qab no xwb, tsis yog tsis paub nrauj. Tsis paub tom nej nqes hav xwb. Tsis yog ib chim tus ntxav qhov hwj dev. Xwb koj tau hum mas. Zoo tshaj plaws, zaj tsheb no hais npaum li ib tug ntxhw hais. Peb twb hlais ib plag nplej txog plaws puag pem cov txiv mom kab pem no. Plaws no es tau puas tau tsheb ni? Tau rau lub tsheb. Tau cov niag tsheb hlau no hais tsheb maum taus no. Cov nplej puv npaum no. Ua cas koj twb luaj ib co los xwb mas puas yog? Tus ko tshaw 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 ces ub lug la. Es tuav tau es. Nplej mas haib npaum no, nej saib os, ntav roob ntav zag xwb mas, tab sis mas zoo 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 siab txij neeg li lauj. Siab txij duav txij taub hau los muaj, siab txij taub hau. Cov daj daj siab siab ntawm no mas siab siab zoo tshaj plaws li os. Tim no mas cog txiv mom kab los, cog txiv ub txiv no los txog txiv tsawb, tab tom tso tej tsooj ntawm no tsis tau hlob. Tab tom nqes pem roob los. Ob tsheb los, ti nkaus av li, nplej mas nplej ntau li ntau. Kev mas tsis yog zoo kev, kev mas nqes hav li. Plaub tug los. Es nej mam ua nej no mas nej tias ntog txhob tsa hlo no mas. Haib tiag tiag lawv cov no. Kub tas no. Cov no mas yog Hmoob tiag tiag no. No mas yog Hmoob txaij na. Lawv tsis tev tawv, lawv tev tawv mas lawv txaij li tas li os. Tev tawv txaij li tsov. Tab kuv tuaj kuaj kuaj no mas kuv ho yog Hmoob Dawb. Laj pob tau. Tab sis niag suav suav mus txog tsev no cov no nws puas poob. Muab maiv zaum mas. Ua li cas? Twb poob luam lawm ua ke lawm. Muaj me tub tais xwb. Ua yog ua. Lub tsheb no mas muaj hauj lwm ua kawg kawg. Koj raj xeeb no ib ntsis tib teg ho los ces. Tau lawm. Tau. No mas yog nruam nplej los yog hlais nplej? Nej cov Hmoob txaij lawv hais nruam nplej no xwb. Tsam no mas luab tas nplej mas tuaj noj txiv. Ntxhab tas tab sis tus kiv paj ces thaum yus twb nug ntim paj teb thaum koj tseem nyob. Yog mas. Nej tus mus ntshav. Peb muaj tau muaj yam 500 txhaj kuv no mas. Lub maiv 200 txhaj kuv ntshav tau muaj 500 txhaj kuv no kuv txhaj. Nim kuv mus ces tom tib nim muaj. Ib pliag mas. Koj lub tsheb no nyuam qhuav haj lub koj hiam daim tuaj los yog haj ntev? Tab sis mas yog haj, twb tsis pom nej dhov ib txwm xwb mas. Thaum yus yoom yus mam tsho los siv. Pab tso tso ntawm ko kuv mam dhau. Koj tus tom qab kawg nkaus na. Nyiaj koj mas tsam ib tug txom tom qab mas tsis tas yuav tshwm rawv tus nram ntej li las. Tag, zag no yuav mus tsev. Twb tsis muaj liag tshiab pom tab ntawd ko. Tias zag no mus tsev lawm. No mas ua tau tas no ces mus. Kub tiag tiag. Nyob ntawm pov tsawb xwb. Muab tas txwv hlau thauj, thauj npaj. Kuv mus tuab tus li mas. Thauj npaj muab niam txwv hlau thauj. No no mas tus ua teb mas noj txiv noj txiv xwb, noj txiv tas noj txiv xwb. Thauv tiag no ne, yog ib hom kho lawm hub. Pus ho lawm. Tau peb tsheb. Twb tsis lob peb tsheb tiag, twb tsis nyiam tau hais tab sis tag lawm. Hais tias tso leej nkaum kiv lob peb tsheb. Peb tsheb, peb niam tsheb ua tus. Txiv ntxhais kav, ua thaum koj hais coj ntaus ua cas twb tau 20 ntau mas kav. 20 kiv koj coj mus ntaus twb tau 100 kiv mas. Laiv las. Ib npos ces lob 10 npos ces kuj yuav ntau lawm. Ib npos lob 10 npos. Tau tsis tau los ua siab. Ua me ntxhais, yog thauj tsis tau no ces kuv thauj npaj hnyav hnyav hab ces kuv thauj tom taub hau. Npaj hnyav hnyav ces koj mus ib tsis npaj neb npaug dauj. Kuv tag tib npaug dauj. Tus neeg tseem lus txhob qhov qab tus neeg. Me koj mus has lus yeej kuj. Peb muaj mus no tias peb tias tsis hais no tsis hais. Yog tej av tsis muaj tswv li no. Av tas yeej tsis muaj tswv li mas, muaj tswv ces muaj tuab tus xwb, peb twb tsis pom qab hais tus. Leej twg hais tau tus ko. Tus tsis los peb twb tsis pom qab hais. Tus ko tseem ceeb mus peb twb tsis hais. Tus saib xyuas xwb peb tsis hais tau na. Hais nej mas qab hau li na. Peb hais mas hais tus tsim xwb os, yog tus saib xyuas xwb mas. Ua li koj tsis mus hais tus tswv kuv tsis saib. Nws kab tau tas muab koj na. Nom tswv tus, nom tswv nyiam tus kws tsim os, nom tswv kuj yog tus saib xyuas thiab. Los peb heev tiag pab. Ntsawg tiag tiag, ntsawg tiag tiag, ntsawg kom yeej faj ko. Lawv npag tuaj lawm na. Ua ne. Nyob zoo ne, nyob zoo ne.